Sayyidina Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in, wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal awliya wa syuhada wa salihin, khususan lil imami qutbil maqami sultanil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil Imami Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil alami Sayyidil Imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila ruhi Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman Al-Madani wa ila ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari wa ila ruhi Sayyidi Syekh Zain Al-Banjari, Sayyidi Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, Sayyidi Syekh Muhammad Anang Sya'rani Al-Banjari, wa khususan ila ruhi Sayyidil Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi wa ila ruhi Sayyidil Imam Syekh Abdurrahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Suyuti wa ila ruhi Sayyidil Imam Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani wa ila ruhi Sayyidil Imam Ahmad bin Husain Al-Ma'ruf bi Abi Suja wa ila ruhi Sayyidil Imam Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa ila ruhi Sayyidil Imam Sayyid Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki wa ila ruhi Sayyidil Imam Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani wa li arwahi ahli sanadina al-muttasil ilaihim. Annallahal karim yataghasyahum birrahmah wal maghfirah wa yu'li darajatihim bil jannah, yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina wa dzurriyyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim bi sirrin nabi wa alin nabi. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alaika ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Nuruz Zalam, mana sambungannya? Hah? Tambihun. Apa? Fa ana atlubu minka. Hah? Fa'ati, kita boleh ke sini. Fa ana atlubu minka an tubaddila fasadahu bisalahihi. Fa'ati kulla syai'in bi istihqaqihi. Fa ana, maka aku, atlubu, meminta atau menuntut, minka, dari engkau, an tubaddila, engkau ganti, fasadahu, yang rusak, yang salahnya, bisalahihi, dengan memperbaikinya. Fa'ati kulla syai'in bi istihqaqihi. Fa'ati, maka berikan olehmu, kulla syai'in, tiap sesuatu itu, bi istihqaqihi, dengan haknya. Maksudnya atau penjelasannya, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani semalam mengatakan, wahai orang yang membaca kitabku Nuruz Zalam, wahai orang yang pelajari kitabku yang bernama Nurus Salam. Wahai orang yang mengoreksi atau meneliti kitabku yang bernama Nuruz Zalam, syarah daripada Aqidatul Awam, maka aku minta, jar sidin, aku minta kepada engkau, apabila engkau menemui nang salah, engkau menemui nang salah dalam koreksian itu, dalam telitian itu, dalam kajian itu ada nang salah, aku minta sidin baiki. Baiki. Ini lah ikam. Mar. Ini lah. Makanya harus berani. Kita berani mengoreksi, berani meneliti, setelah melalui penelitian yang mendalam dan menimbang secara adil, oh, ternyata benar salah. Bujurakan di situ. Bujurakan. Jangan kada wani. Kenapa? Karena orang alim kada maksum. Orang alim kada mau kada salah. Nang kada mau salah itu cuma para malaikat lawan para nabi dan rasul. Jangankan orang alim, orang wali pun bisa salah. Paham lah? Karena begini, kalau para nabi dan rasul, mereka itu apa? Maksumun. Mereka tu maksum, kada salah, kada berdosa sebelum menjadi nabi sampai sesudah menjadi nabi, kada pernah melaksanakan dosa, baik kecil ataupun besar. Sedangkan para aulia, mereka itu, mereka disebut mahfuz, bukan maksum. Mahfuz itu bisa salah, cuma cepat memperbaiki. Apalagi orang alim biasa aja. Lah, apalagi orang alim biasa aja. Mau aja salah, ingatakan. Jangan dikira orang wali itu kada bisa salah. Jangan dikira para ulama itu kada bisa salah. Jangan dikira orang alim itu kada bisa salah. Mereka masih manusia, yang kecuali para nabi dan rasul, mereka itu maksum, atau para malaikat. Paham lah? Nah, para ulama pun sadar, para ulama itu sadar, bukan mereka merasa diri mereka ini selalu benar, kada. Makanya kan beliau sudah mengatakan, silahkan koreksi, silahkan teliti. Kalau memang salah, kalau memang salah dalam penelitian, dan itu sudah ditelaah secara mendalam, sudah bermacam-macam pertimbangan, maka aku minta, ujar sidin nih, ujar Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, aku minta ganti nang salah tuh dengan nang bujur, perbaiki kesalahan itu, baikiakan. Nah, lalu beliau menggarisbesari, fa'a'ti kulla syai'in bi istihqaqihi. Maka berikanlah setiap sesuatu itu dengan haknya. Apa maksudnya? Kita ini setiap orang ada haknya. Aku ambil contoh hadis Nabi dulu. Kata Rasulullah, "Likulli syai'in haqqun, fa'addi haqqa kulla syai'in." Setiap sesuatu itu ada mempunyai haknya, maka haknya itu harus dilaksanakan. Aku ambil contoh diri kita. Mata kita punya hak. Napa mata kita punya hak? Melihat dan tidur. Maka berikanlah kepada mata ini hak mata untuk melihat. Jangan mata kita ini melihat ditutup. Itu ngarannya menghalangi hak mata. Hak mata lah, punya melihat, jar. Eh, hadangi dulu. Nang dilihat ini nang halal. Jangan kaina, nah iya, jar ini dilihat, jar ini pina bagus banget, kada dilihat, kada bagus. Bagus kelihatan mata, tetapi ditarusakan haram. Kenapa? Karena nang dilihat ini sumangka menunjul. Bibinian wayah ini ah nang katuju bangat, sumangka ditunjul-tunjulakan. Iya kalo? An sumangka nitu maka bajunya kantat, maka belahannya ada, no belah duren pulang. Bahasanya kada belah sumangka lagi, belah duren pulang. Ujar pundukan dilihat haram ini, kada dilihat sayangannya. Kada kaya itu. Lalu membawa dalil, "A'ti kulla syai'in istihqaqihi." Berikanlah setiap sesuatu hak. Ini hak mataku melihat jar. Oh, jangan, jangan dulu. Jangan hak mata melihat jar. Jangan itulah. Lah, boleh jangan diterusakan itu. Kalau kena memusangi kan. Ikam mun memusangi iya, Pak. Suah, Mar, melihat sumangka lah. Aku ikam rancak. Bujuran ikam melihat sumangka ni rancak banget. Ikam, Min? Hah? Belah duren? Rancak jua. Mun melihat belah duren rancak jua, tapi durian asli nang bebelah. Jangan diulah dalil, a'ti kulla syai'in bi istihqaqi, berikanlah setiap sesuatu hak ni, hak mataku jar melihat. Mun nang dilihat ni haram, jangan pada hak matanya. Nah, lah, mata ini punya hak melihat yang baik-baik, maka berikanlah haknya untuk melihat yang baik. Mata ini punya hak untuk istirahat, untuk tidur. Berikanlah kepada mata itu untuk tidur. Addi kulla syai'in haqqahu, kata Rasulullah. Berikanlah setiap sesuatu yang punya hak, haknya berikan. Jangan mata kada diguringakan, kasiannya, inya punya hak untuk tidur. Apalagi Rahmat, telinga. Telinga ini punya hak untuk mendengar. Jangan ditutup-tutupi, aku kada mendengar jar. Kada boleh. Kada boleh. Tapi telinga pun punya hak untuk istirahat. Hidung punya hak untuk mencium. Mulut punya hak, perut punya hak untuk makan. Kalau saatnya makan, beri inya makan. Bahkan badan kita ini punya hak untuk istirahat. Istirahatakan tubuh kita. Setiap sesuatu punya hak. Nah, sama dengan yang salah. Yang salah itu punya hak. Apa? Dibenarkan. Tidak boleh kita membiarkan kesalahan. Kalau kita membiarkan kesalahan, sementara yang benar kita tahu, lalu kita kada membenarkan yang salah itu, maka kita tidak memberikan hak nang salah itu. Kawan handak gugur, kada ikam tagur, biar jar, nyamannya gugur, salah kada? Salah. Orang salah itu berhak untuk ditegur. Orang salah itu berhak untuk dibenarkan. Sama aja kita orang tumbur kada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Wah, ada nang manguriaki salah, salah jar. Ya kalo? Nah, dibujurakan. Nang salah tu dia berhak untuk dibenarkan. Siapapun. Siapapun. Bila inya salah, bujurakan. Ma tuan guru, iya. Mang dibiarakan tuan guru salah? Kalau memang tuan guru salah, berikan kebenaran lawan mereka. Kalau memang salah. Ingat kaidahnya, a'ti bi kulli syai'in haqqahu. Itu bahasa luar. Kalau bahasa kitab sini, a'ti kulla syai'in bi istihqaqihi. Ya kah, Rahmat? Nah, parang tu napa haknya? Rahmat, parang tu inya punya hak bakumpang. Nah, kumpangi parang tu kah, jangan kada bakumpang. Kasihan inya kada bakumpang. Ya ada hak parang tu inya harus nang parang, apalagi inya bakumpang, harus bakumpang. Ya kada? Nah, iya, ikam jangan kada dikumpangi parang tu. Makanya ada kawin, itu hak. Kasiannya, pikirakan ha, kedinginan jua sian itu tahu. Purun banget ikam. Paham lah? Hah? Purun lah ikam. Aduh. Ayo, kada purun, tunaiakan hak burung. Napa? Kawin. Kada badaha inya, kada badaha taungut lagi. Gagah inya. Iyalah. Iyalah. Ikam bila inya kada hakun, kada nunaiakan hak, badusa. Bujur, mampu haja, kasian inya. Kasian. Habis. Kama qala Sayyidina Aliun karramallahu wajhah. Kama sebagaimana qala Sayyiduna, berkata pemimpin kita Aliun karramallahu wajhah, Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Apa kata Sayyiduna Ali? Kata Sayyiduna Ali, "Wala tanzur ila man qala, wanzur ila ma qala." Itu nang sidin menyusun gitu. Ada nang ucapan lain berbalik, "Unzur ila ma qala, wala tanzur ila man qala." Ya sudah, kita baca nang di kitab ni ja. Ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "La tanzur ila man qala." Jangan kamu memandang orang yang berkata. Wanzur ila ma qala, pandanglah apa yang dia katakan. Nih, jangan engkau memandang orang yang berkata. Kalau kita memandang orang yang berkata, kita akan kada menerima kebenaran dari kanak-kanak. Karena kanak-kanak kita anggap kada pintar. Jangan. Kalau kita memandang orang, memandang kepada orang yang berkata, maka kita akan selalu mengatakan orang-orang yang besar, orang alim ini selalu benar, kada pernah salah. Ya kan? Karena kita memandang orangnya. Kebenaran itu bukan dari orang. Kebenaran itu dari Allah, bisa keluar dari mulut kanak-kanak, bisa keluar dari mulut orang dewasa, bisa keluar kebenaran itu dari mulut orang alim, bisa keluar kebenaran itu dari mulut seorang santri. Yang penting, la tanzur ila man qala. Kamu jangan memandang orang yang berkata, jangan. Terus apanya yang dipandang? Wanzur ila ma qala. Lihat apa yang dia ucap. Apa yang keluar di mulutnya itu aja. Kalau yang keluar di mulutnya ini baik, ambil. Siapa pun dia. Kalau keluar di mulutnya ini kebaikan, kebenaran, ambil. Walau dia orang gila, tapi yang keluar itu adalah kebenaran, ambil. Ambil yang keluarnya. Coba, kita kalau melihat orang nang kada melihat dari orang, melihat orang, melihat orangnya, kada melihat yang keluarnya, bahaya. Contoh, manusia. Manusia mulia kada? Mulia kada? Mulia. Lebih mulia daripada ayam. Sekarang yang keluar dari manusia nang mulia ini, manusia nang mulia ini, sekali apakah dia tuan guru kah, orang alim kah, tapi yang keluar itu kotoran. Apa yang keluar? Hingus. Kam ambil lah. Ya, kam ambil lah. Anu, kam ambil lah. Ha? Kada, Mar, kam ambil lah. Padahal tuan guru besar nih. Tapi nang keluar hingus. Ikam melihat orangnya kah, melihat yang keluarnya kah? Yo, Mar. Melihat yang keluar, karena ikam melihat yang keluar ini kotor, hanya hingus saja, apalagi nang kuning itu. Kan ambil. Nah, makanya jangan melihat orangnya. Yang dilihat itu apa yang keluarnya. Sekarang ayam atau itik. Itik, itu itik binatang kalo leh? Mulia, mulia, mulia manusia, ya kalo? Nah, sekarang keluar di burit itik. Napa nang keluar? Hintalu. Ikam melihat itiknya kah, melihat hintalunya kah? Men, bila ikam melihat itiknya, apalagi keluar di burit itu tuh, ikam kada maambil. Ya kalo? Iyalah, men. Terus ikam ambil lah hintalu itik tuh. Nah, berarti ikam melihat, maambil apa yang keluar. Paham? Jelas lah. Jelas aja. Kebenaran itu dari mana pun, dari keluarnya dari mulut siapa pun, kalau itu kebenaran, ambil. Karena kebenaran itu dari Allah. Asalnya dari Allah. Bisa keluar itu tadi dari mulut ini. Pokoknya lihat apa yang keluar aja dah. Jangan melihat orangnya. Mun kita melihat orangnya, kada wani menagur. Ngalih aku ja menagur sidin, alim banget. Padahal nyata salah. Contoh, ikam nagur lah, Ahmad. Ini tuan guru, menjuluk sanda tapaling. Nyata tapaling menjuluk sanda. Kam nagur kada kah? Kam nagur lah? Nagur kalo? Ai, kam baru nagur lah? Hah? Nagur kalo? Guru, guru, sanda pian tapaling. Pau sidin harap. Lain pian guru, ikam. Jadi, oh, di sini kada tapaling. Anu aneh, menagur. Kenapa? Nyata salah. Nyata salah. Nah, karang. Karang tu sanda kada kelihatan. Karang ni kima baju ni miring. Nah, miring tak ke atas. Dua biji tak ke atas. Tuan guru handak ceramah, wani lagi nagur Rahmat. Wani lagi. Itu bujur kah salah kah? Salah. Berdosa kah kada? Kada lo. Tapi salah kalo? Tapi salah. Ayo, wani lah Rahmat nagur. Wani Rahmat. Napa dua? Nyata salah. Bila ikam kada tagur, menyupani sidin ikam. Uma jurang tuan guru yang mau kima baju. Iya kada? Nagur kada? Nagur. Paham? Mun itu wani jar nagur, mun hukum ahli sidin jar, nah kada kaya itu. Selama itu, makanya kita lihat, kita pertimbangkan, salah, tagur aja. Kalau memang nyata salah, tagur. Bujurakan yang salah itu. Karena a'ti bi kulla syai'in bi istihqaqihi, berikan setiap sesuatu haknya. Yang salah itu punya hak untuk dibenarkan. Kalau kita kada membenarkan, berarti kita berdosa. Sementara kita yang benar itu tak tahu, berdosa. Berdosa. Maknahu, maknanya, ujar Syekh Nawawi ini, iza sami'ta kalaman. Iza sami'ta kalaman, apabila engkau mendengar pandiran, fala tanzur ila hali qailihi, janganlah engkau memandang, melihat keadaan orang yang mengucapnya. Jangan. Walakin, tetapi, unzur ila aksari qailihi, lihat kebanyakan bicaranya. Farubba jahilin yaqulu khairan. Farubba jahilin, banyak orang bodoh. Yaqulu khairan, perkataannya baik. Banyak. Rubba jahilin, banyak orang yang tidak berilmu. Yaqulu khairan, dia berkata baik. Nah, nang baik ambil ja. Banyak aja. Ikam kada alim kalo nih, alim tu alim. Ada kalo? Nah, mun banyak aja kalo nang taucap di mulut kita nih nang baik, banyak aja kalo? Banyak. Nah, sebaliknya, wa rubba fadilin Banyak jua orang nang hibat, yaqulu syarran, mangata yang buruk. Banyak ai orang hibat, tapi perkataannya menghina orang. Ini kita melihat di TV nih, orangnya berpendidikan, orangnya bertitel, kadang-kadang profesor, tapi kadang-kadang ucapannya menghina orang, menjelekan orang, mencaci maki pemerintah, bahkan mencela orangnya dan sebagainya. Banyak. Gara-gara napa? Ya, karena politik lah. Kita jangan melihat orangnya, jangan. Lihat ucapannya. Kalau memang baik, walaupun orang bodoh, jangankan orang bodoh, orang gila sekalipun, kalau memang baik, benar, ambil. Kalau memang jelek, salah, kejahatan, dosa, walaupun dia seorang pejabat, walaupun bolongnya nang kaya tanggui, jangan mau, tolak. Kenapa? Wajib jangan diterima ucapannya kalau jelek. Paham? Nah. Habis. Qalahu syarihu, mengatakan dia oleh syarih. Cuma tinggal wani kadanya ya kalo. Wah, aku gin salah, ikam tagur aja, malah ikam jangan kada nagur. Mun ikam kena aku ni nyata salah, kada ikam tagur, haram membiarakan aku salah ikam. Celaka aku ini. Ini nyata handak taranjah mutur. Handak nagur jar, ngalih aku jar. Uma, itu ngarannya mencelakaakan, ya kalo? Tagur. Tagur. Napa kaidahnya tadi? A'ti kulla syai'in bi istihqaqi. Berikan setiap sesuatu itu akan haknya. Nah, jelas sudah lah, Mar. Nah, habis kemudian tambihun, ai hadza tambihun ila akhirih, wallahu a'lam bissawab. Ingat situ aja dulu. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina.